Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 5, ka naˆ 13, 14. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 5, ka naˆ 13, 14. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ mehˬ ve pehˆ k'ai peuˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ mehˬ la hpehꞈ tuˬ le. Aˉ lehꞈ oˇ ve awˬ bon maˇ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, shu yuˬ baˬ leh chaw yaˇ naˆ toˆ ve ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw pui hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Aˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon k'oˆ ve htaꞈ ca g'aw nyi ca chiˇ maˇ peuˬ taˍ mehˍ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ nyi dawˇ nyi k'o, haˍ kuiˬ kaꞈ g'a hpuˇ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'o, bon kanˉ te caˇ ve chi te pyawˬ ve law, te sha jaˇ ve law tehꞈ g'a kaˇ le. Hk'e G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve awˬ yanˇ, hpu daꞈ tuˬ tawˍ daꞈ tuˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ 46 hk'awꞈ gaˬ awˬ bon kanˉ te ve le. Teˇ g'aˇ le G'uiˬsha hkiˆ hkanˍ ve hk'e, peuˬ aˉ ve 20 hk'awꞈ leh oˇ paˇ-oˬ, tuꞈ g'a hpuˇ jaˇ. Shawˍ baˬ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. K'oˆ ve yaw ve g'a hkanˍ ve yoˬ. G'aꞈ k'oˍ laˇ ve g'a hkanˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ tawˍ daꞈ g'aˇ ve pa taw leh kaꞈ, 20 hk'awꞈ cawˬ paˉ laˬ ve chi awˬ, G'uiˬsha bon k'awꞈ g'a maˇ jaˇ lawˬ. Yeunˇ hkanˍ ve awˬ bon tawˆ la ve law. Chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve aˬ, 90 k'awˍ pawˆ yeunˇ gaˬ k'o, hpu tehˇ shi tehˇ hk'oˆ g'a mui k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ hpu tehˇ shi tehˇ hk'oˆ dawˇ maˇ mui naˇ, 90 pawˆ maˇ biˇ sheˍ le naˍ maˇ shiˍ-oˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ haˉ ve hk'e, i ve awˬ yanˇ, liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ, dawˇ a nyi k'o, haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ aˉ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e te ve, i awˬ ve teˇ g'aˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o nyiˇ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Dawˇ maˇ leuˆ g'a ve naˉ le. Ngaˬ kaꞈ pa vaˇ i htaˇ liꞈ henˇ laˬ ve yoˬ. Mvuhˇ kaˆ a laˇ k'o leuˆ maˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Aˉ poꞈ lehˬ maˇ cawˬ, aˉ boˆ lehˬ maˇ cawˬ te k'o le. Kaˆ ve dawˇ nyi k'o k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ nawˇ liꞈ henˇ caweh lonˉ liꞈ g'awˇ leh bawˬ daꞈ k'awꞈ gaˬ la htaˇ gaˬ k'o, caˬ haˉ ehˉ mehˍ hk'awꞈ k'ai le k'o ngaˬ g'aꞈ ca hk'e jaˇ k'o, ngaˬ caˬ haˉ ehˉ leh le. Awˬ lawn ngaˬ k'uˉ zuhꞈ gaˇ ve chaw ca ve k'oˆ ma. Caˬ haˉ ehˉ chi lehˬ jaˇ ve k'oˆ ve hk'awꞈ k'ai leh naˬ g'aꞈ ca laˇ ve le. Ngaˬ g'a hpawˇ vaꞈ toˇ ve yoˬ. Lehˬ tawˇ lehˬ ve yoˬ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma liˇ a seˆ cawˬ naˍ maˇ shiˍ ngaˬ awˬ hk'aw le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ca la ve ngaˬ k'awꞈ kawˆ ve, htaꞈ te leh leh oˇ bui tcuhˉ paˍ maˇ jaˇ leh, ha lehˬ ha k'a chi hk'e G'uiˬsha kanˉ awˬ g'uˇ suhˍ te g'a tuˬ ve awˬ pon, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ k'oˆ laˇ k'o jaˇ ve yoˬ. Neˇ a ciˉ ngaˬ a shaꞈ teˇ pehˍ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ ponˬ laˬ ve, 20 hk'awꞈ cawˬ paˉ k'awꞈ laˬ leh G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ piˇ laˇ pa taw bon uiˍ ve yoˬ naˉ, chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ kaˍ lo, a shaꞈ gaˬ la sheˍ-oˬ, kanˉ k'awꞈ yaˇ hk'a biˇ maˇ cawˬ. Haˍ kuiˬ k'oˆ ve lehˬ, chi teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ, maˇ hpuˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, lawˬ a taꞈ naˉ. Laˇ meh laˇ shaˉ hk'a ga daꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ bon uiˍ ve yoˬ. Bon uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Mehˆ kehˬ awˬ tcuhˉ leh mehˆ kehˬ awˬ ca laˇ-oˬ k'oˆ lehˬ dawˇ nyi-oˬ mehˍ. Neˍhemiˆ liꞈ hk'aw k'awꞈ nyi k'o, yawˇ bon kanˉ te ve hk'aw hk'aˬ ma haˍ le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ laˇ venˇ kawˍ tuˬ ve awˬ pon, shoꞈ shaꞈ kuiˬ tawˆ la maˇ jaˇ. Tawˇbiˆ leh Saˍbaˍlaˆ k'oˆ nyi awˬ hoˉ te leh tawˍ taˍ puiˉ jaˇ. Teˇ pawˆ ngaˬ huiˉ nehˬ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ cawˇ la leh naˬ kaꞈ maˇ shiˍ le. Neˍhemiˆ bon lawˬ hkawˇ a k'awꞈ nyi k'o, hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ laˇ chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'oˆ k'awꞈ gaˬ piˇ-oˆ. Yawˇ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ chiˉ taˇ hpehˇ piˇ. Caˇ liꞈ awˬ hk'aw oˇ hk'e teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ mawˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ ma haˍ kaꞈ coˇ caˇ leh kanˉ te ve, naˆ taˆ laꞈ caˉ hpaw leh kanˉ te ve, maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ. Zuhꞈ ve k'oˆ kaꞈ, hkuiˉ nuˆ aꞈ k'ehˆ maˇ g'a ve, ceˇ veuꞈ k'aˇ k'ehˆ maˇ g'a, laꞈ caˉ yuˬ baˬ maˇ g'a leh, coˇ caˇ leh kanˉ te ve awˬ hk'aw, 52 nyi peuˬ ve teˇ yanˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ ve kawˍ peuˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ ngaˬ hui nehˬ kaꞈ ngaˬ hui nehˬ geh lo gaˬ la ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma g'a tawˍ daꞈ kaꞈ daꞈ ve kanˉ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te k'ai yaˇ mehˍ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 9 hk'aw ngaˬ hui nyi k'o, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te biˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve chaw, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ yoˬ. Awˬ tan te leh bon lawˬ paˍ tiˉ maˇ heˆ awˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw te leh awˬ g'euˆ hk'aw kuˬ tawˆ laˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve, co teˇ hk'aˇ lo tehꞈ laˇ ve tawˇ tcuh hk'a peu-eˬ teˇ geh ciˉ hpawnˬ g'a laˇ neˬ mvuhˇmiˬ gu. Chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve-oˬ mehˍ le. Ngaˬ hui g'a g'awˇ-oˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ dawˇ nawˇ a sheˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 13 te leh g'uˇ suhˍ shehˍ htaˇ, awˬ nyi g'aw ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, shu htaꞈ awˬ g'euˆ g'a ba piˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ g'a maˍ piˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ maˍ leh awˬ g'euˆ hk'e te leh shu htaꞈ paw piˇ cawˇ kaꞈ, shu dawˬ ve naˍ, biˬ aˬ dawˬ ve naˍ, yaꞈ maˇ lehꞈ ve naˍ, tawˆ la puiˉ ve law. Maˇ heˆ, awˬ mehˍ ngaˬ maˇ te-oˬ mehˍ k'oˆ kaꞈ k'oˆ deˇ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh hk'a peu-eˬ mawˬ ve law. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o awˬ k'o nyi k'oˆ laˇ-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ nawˬ hk'aˬ ma heˍ, hk'aˬ ma hk'awˇ leh hk'aˬ ma hk'awˇ caˇ kaꞈ, nawˬ ve mawꞈ k'aw meuˇ geuˬ chi shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, dawˇ leh jaw k'ai-oˬ, maˇ daꞈ ve tehꞈ shiˍ ve tehꞈ-oˬ mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 50 hk'aw leh meuˇ ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Yoˇsehꞈ hk'e ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ g'aˇ le hk'aw cawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ suh laˇ ve teˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ. Yoˇsehꞈ haw lehꞈ ve pa taw naˇ, Yoˇsehꞈ ciˍ a la ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh dawˇ kawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, taˇ kawˆ. Ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'e taˇ shawˍ laˇ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve kanˉ te tawˆ la peuˬ. Chaw maˇ maˇ ve a shaꞈ ponˬ piˇ tuˬ ngaˬ leuˆ yuˬ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ hawˇ baˬ laˇ ve k'oˆ ve chi, nawˬ hui ve a loˍ hk'aw k'oˆ sheˉ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ pa taw leh, chaw laiˉ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh, awˇ ha 50 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ la hpoˇ la ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ bon maˍ ve liꞈ 33 awˬ hk'aw k'o, Yoˇsehꞈ awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ma. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Yoˇsehꞈ te taˍ ve kanˉ htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'oˆ awˬ hoˉ hpehꞈ la ve tehꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˍ laˇ ve ce. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ, maˇ awˬ ve le, co kaˬ la ve. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui ve chaw sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw shaˍ tiꞈ taˍ leh sheh k'ai-oˬ mehˍ. Bon maˍ ve liꞈ 34 hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ laˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo Moˉseˍ hk'e ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ jaw. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ taˍ leh tawˇ yaw ve yoˬ. Chi ve teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ naˆ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˆ 17 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi k'o, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve pa taw leh haˉ pui htaꞈ dawˆ leh iˉ kaˆ tawˆ la-oˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ 12 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi-a k'o, Moˉseˍ chi awˬ iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ ngaˬ nawˬ g'uˇ suhˍ haˉ pui geh huˉ a laˇ tuˬ yoˬ. Tawˇ yaw piˇ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw deˇ keu piˇ jaˇ leh oˇ kaꞈ chaw yaˇ nyi ma zuhˆ ve hkawˇ yehˬ, juˇ fuiˍ te leh nyiˇ hk'e k'awꞈ dawˆ caweh ve, iˉ kaˆ tawˇ tawˆ la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, uiˍ jaˇ ve awˬ hoˉ k'oˆ leh G'uiˬsha leuˆ a ve kaꞈ, teˇ pawˆ ceh yaꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha meh venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ law k'oˆ ma, ngaˬ dawˇ nyi peuˬ a leh, 120 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ leh awˬ Neˍbawˇ hk'aw awˬ hk'oˆ awˬ chehˇ leh Piˇsaˍgaˍ hk'aw cu hk'oˆ a, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'a beuˬ maˍ piˇ peuˬ leh nawˬ maˇ g'a loꞈ e-oˬ mehˍ. Aˍronˍ nawˬ hui nehˬ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te luˬ-oˬ. Teˇ pawˆ ceh maˇ na ve mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ taˍ. Ngaˬ hui hk'aˬ nyiˇ pawˆ maˇ na ve na kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ nyi-a. Chaw teˇ g'aˇ le le uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha geh g'a ve maˇ heˆ k'o, yawˇ uˉ peunˍ tuˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yawˇ ve kanˇ paˆ lehˬ G'uiˬsha teh taˍ piˇ ve yoˬ. K'oˆ leh, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ te ve chaw awˬ hk'aw caˇ laˇ keu a ve yoˬ. Hk'a dehꞈ g'a nyi ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ hk'e uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a na yuˬ leh g'a ga piˇ tuˬ ve awˬ hk'aw, shaˍ lonˉ hui g'aꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ bon maˍ ve a kaˇ-oˬ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 hk'aw k'awꞈ nyi a k'o, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ a laˇ-oˬ ve law k'oˆ ma. Chi pa taw hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ po chiˇ aꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ kanˉ te chehˇ ve chaw hui awˬ pon bon lawˬ piˇ. Daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ, uˉ peunˍ te htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw maˍ laˇ ve, chi hk'e ve bon kanˉ te laˬ ve hk'aw yaꞈ nyi ngaˬ hui a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, LBC lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw maˇ paˉ tawˆ a pa sheˍ le, kanˉ awˬ paˍ hoˉ tawˇ maˇ tawˆ la e na. 394 moˍ awˬ leuˉ k'ai taˍ ve yoˬ. Hk'e G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ k'o, meuˇ meuˇ 3400 moˍ awˬ leuˉ k'ai tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi a ma piˇ laˇ ve ศาสนา kanˉ laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ศาสนา kanˉ chi awˬ 100 hk'awꞈ hpaˆ laˇ-oˬ. Hk'e a pa taw leh awˬ g'aˇ i ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh g'uˇ suhˍ taˆ e ve awˬ yanˇ yoˬ. Awˬ moˍ ehˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ leh nyi ma taˇ luˬ chehˇ. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw hk'a dehꞈ g'aw nyi. Maˇ heˆ ve saˍ laꞈ leh maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ tawˆ la tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ a laˇ ve pa taw, Liꞈ hpu chi taw hk'a dehꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ a mehˍ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui g'aw ve Liꞈ hpu a nyi k'o, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ ma hpfuhˇ hk'aˆ leh ngaˬ hui dawˇ peuˬ a nyi, chaw mawˇ la awˉ la teˇ maˬ cawˬ leuˉ maˇ g'a ve, maꞈ hpehꞈ tuˬ ve shiˍ k'o aˉ lehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Aˉ lehꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ taˍ ceˇ vuiˬ leh, aˉ lehꞈ chi naˆ tsuhˇ te g'a ve, caˇ tuˬ te g'a ve, kuiˇ ve luˬ ve kaꞈ tawˍ g'a ve pa taw ngaˬ hui a aˉ lehꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve mehˍ. Awˬ g'euˆ hpehꞈ tcuh laˇ ve mehˍ. Loˍ chehˇ ve chaw, luˬ chehˇ ve chaw htaꞈ gu piˇ tuˬ ve awˬ pon aˉ lehꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, shu mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ g'euˆ hpehꞈ tcuh laˇ ve teˇ maˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a ve hk'e, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a caw nyi leh caw tcuhˉ ve awˬ hk'e, shaˉ hkiˆ awˬ hk'e moˬ hk'a shuˍ shuˍ maˇ ve, ngaˬ hui nehˬ ca ponˬ maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw leh, chiˇ aꞈ leh kanˉ te la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ, yaꞈ puiˉ aˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ tuˬ ve awˬ pon, peuˬ laˬ te aˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ bon naꞈ bon lawˬ piˇ ve hk'e, chi beuꞈ te chehˇ ve kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ g'uˇ suhˍ yuˬ k'ai leh laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ te tuˬ sheˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui nehˬ geh cawˬ ve awˬ g'euˆ, ngaˬ hui nehˬ geh cawˬ ve aˉ lehꞈ, ngaˬ hui nehˬ geh cawˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ, shaˍ tiꞈ taˍ leh awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ k'ai haꞈ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ bon uiˍ piˇ teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ aˉ lehꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ laˇ leh nawˬ ve kanˉ te tcuh laˇ ve yoˬ. Bon uiˍ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ puiˉ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ la tuˬ ve neˉ hk'awꞈ yanˇ hk'a gaˬ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le, teˇ geh ha lehˬ ha k'a te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, k'aˉ kuiˬ htawˇ kuiˬ tawˍ tsuhˇ tuˬ maˇ cawˬ leh haꞈ k'aˉ laˇ-oˆ, haꞈ shaˉ laˇ-oˆ, awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh htaꞈ peu leh lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ bon uiˍ piˇ-oˆ.